I think for me, much as we were interested in being green, having better night skies and everything else, I haven't quite realised the potential for astrotourism, shall we say. I knew that it was obviously popular, but I didn't realise how popular and actually how many people are willing to travel to come to experience dark skies. Mae'r golygfeydd, mae ymwelwyr ar ardal yn gallu weld fi nos yn ardal Eryri a thu hwnt yn weddill Gwynedd yn anhygoel. Felly mae gallu cael nosweithiau fel hyn sydd yn cael ei rhedeg ar gyfer busnesion iddyn nhw cael gwybod mwy amdan y dynodiad awyr dywyll. A beth yw'r manteision iddyn nhw fel busnesion i hyrwyddo gwybodaeth am y cyfleoedd ychwanegol yma i ymwelwyr ddod i brofi'r ardal. Iawn, mae gennym ni brosiect yma ar ffarm Coleg Glynllifon wedi'i wariannu gan Arloesi Gwynedd. Prosiect ydy, da ni eisiau mesur fel tai. Dy'n amlwg bod gwartheg tu allan sy'n pori ar cel yn mynd i fod yn symud mwy yn ystod y dydd o'r dŵr i'r ffens ac ymlaen hyn allan a gwartheg tu fewn. Ond be di dylanwad hynny ar ffitrwydd y fuwch adeg lloia a ryw cyhyrau hi ar ligaments o felly. Dyn ni eisiau monitro nhw dros 2 mlynedd, ac wrth gwrs da ni eisiau mesur faint maen nhw'n symud. Dyn ni'n gosod y teclynnau yma, pedometr ar yr 20 buwch, 10 i fewn a 10 allan, a wedyn mesur hynny dros gyfnod o 2 mlynedd. Pwrpas heno, be byddwn ni drio wneud, o trio rhoi cyfle i ffermwyr a busnesau ffarm, i ddod yma i drafod am syniadau yn y maes technoleg digidol. Fel rhan o gynllun Arloesi Môn ac Arloesi Gynadledig, da ni'n ceisio ymateb i heriau, a un o'r heriau sgynny ydy sut da ni'n dangos bod yna fydd economaidd i iaith a diwylliant. Mae pobl dod yma, mae'n hau'r mynyddodd, y treithau, y bwyd, ond mae'n bwysig bod nhw'n cael gwerth yn yn iaith a diwylliant. A'r her mae criw amrant wedi gael ydy sut da ni'n pecynnu hynny, sut da ni'n gyflwyno fo. Mewn modd, gobeithio eitha swnllyd, chydig bach yn heriol, ond i ddangos i bobl beth gan Gymru i gynnig, tu hwn, ti, be mae bobl yn weld trwy'r ffenast yr reidrwydd. Oherwydd y problemau cyfathrebu efo'r signal ffôn a felly, pan nath yr Superfast Wi-Fi, nath y becws gael ei connectio i'r Superfast. A wedyn nath yr grŵp twristiaeth gweld cyfle felly i ddefnyddio y cysylltiad yna a trio ehangu yr rhwydwaith ar draws yr pentra. So, wnaethon ni gysylltu efo Arloesi Gwynedd a
cysylltu i'r rhwydwaith Superfast trwy roi blycha ar adeiladau gwahanol o fewn y pentra. Mae wedi gwneud gwahaniaeth mawr i'r busnesau, mae'n tynnu mwy o bobl i fiawn i'r busnesau hefyd. Mae'r Wi-Fi wedi bod yn gret, dwi'n meddwl de. Mae yna lot o ymwelwyr rwan yn gallu defnyddio apps gwahanol, maen nhw'n gallu rhannu lluniau felly o'r pentra hefyd ar pethau fatha Instagram a uwchlwytho pethau'n syth. Ond maen nhw hefyd yn gallu checio e-byst a felly tra maen nhw lawr yma. Well, having Wi-Fi in the village is fantastic because Aberdaron is one of those places that has always been difficult to get a phone signal.